Tabuk mwkhwi khlai chalainai. Iko, omono tabuk ma khaknai, bo kisa kolok ba, kasadi. Yale mala ma sosai tongo do, bokongo kasawi ma khak sini ta. Khakdi. Mwkhwi chalaiyan chwng tabuk. Dibor jora ba. चलो, चलो, घर में। Wngwi tongkha. Sogwi tongkha kisa, yung swk hwnkhe. Watwini bagwi. Hwnkhe satung bo tongo, yung bo. Oko bithi rok bo sajiya hwnkhe ba, abo bagwi no. Omo ta. Yung swk ta. Satung tongmani pa, tini satung tongsuka. Bwswlwi kwchwng kwchwng iko. Yaba kaham. Bokhorok kisa kisa wng sajani bo kosok iko. Bachwi mwkhwi khaima charwnai chwngno tini. Sosa kolokma. Bwthai kolok kolok. Oroni o char sakani. Ani khe do baksa kolok jar tongo, baksa bara jar tongo sosa. Mo lai tong khislang papa khe. Bwswlwi ba bwswk nai pina tei thaisa tongkho, oro thainwi tongkho. Ang le phwrangwi se ri o khawi se chuwi naro. Hwnkhe abo hai khe nosto wngya. Tabuk bermang sogwi tongo, bermang. Bomo. Bermang mak tham rwi rwkha. Kabo. Sinai, ani bermang mungkha, iko kwchak kwchak bai sukha. Hwnba net maya hwnkhe kabo thike. Iko kwsap wng sukha, bahai motom khe mankha ani mosdeng, mosdeng hinchinani moso phulmani tabuk hwnkha hwnkhe risum rwnai tabuk bukur khugwi. Risum rwi rwnai tabuk. Tei bo bahai motom khe manna bagwi. Tei omo hinkhe hinkhe masan banta narwgwi rwkha, bo kheto o thangjak, kheto tanani. Bon banta narwgwi rwkha, bo ulo thaisa thwng moso bo narwgwi rwnai. Hinkhe iko o bati thaisa chwng maktham. Chara cha paina. Chara chawi paina. Iko. Iko omo sogwi thangkha kosok. Teibo dwrwi ton hinkhe sogwi thangbai kamo. Moso kwchang thanai de moso. O, yang ta phaidi mama, yang ta phaidi. O, mobile nai tini mobile. O ma yang phaile kele bwsa deher paibai nai. Phijala ne tabo. Omo da ani chamis. Mai manai tongkha. Chaini gan tamno ani mama le. Wngkha. Mwkhwi salaini rw. Chwng kwtham no. Khetoni, iko kheto tangtwi khlainai bui machine choima jagao naimani iko manbukha a. Hwnkhe yang tongo jinga. Jinga bai a songwi chalainai chwng tabuk horni mui omo.